Haina namna udjo upata, iyo nde namna udjo ulipvwa. Wakati wa masihu, mdru mdzadze ikao hakantsi ngutolinde no wanaziwana hahe. Ye mdzima hakana maha mine. Ye mdzadze ola harenge ze crayon za turu za udessiner, hanike mnaidjana ola mtiti ikao ngena maha mine, yado dessiner, ili yatsodja hado mtabisha na zila yafanyao, hau hadjo tabisha wananya pvo watwaliyao. Ye mdzadze ola haishila ukana pvala hadiwaza kadja eleshe ya mbaba he mdrume hahe mba hindru. Ne mbaba ola nge mdru mdru hazi ndrondro kabisa. Mwashiya mna idjumba ikao katsi karibu ne nyumba. Ye mdzadze ola hapveze habalisha hula ola hende haeleshe mbaba ola, hamuziza ukana yeka nguhutadjio mba hindru itsoka uyontsi. Ye mbaba ola hamwambia ukana ntsuhutadjia mba hindru, marahaba mendji. Ola mdzadze hapveze haredjei hula dahoni. Pvo yaredjei hula salu hadja haparise mna mwana mtiti ola wa maha mine ngudessiner. Ye mdzadze ola hamuziza ukana bo mwa, ye pvanu ngodessiner hindri? Bo ma, ngamdessiner ye nyumba ndjoka uyenshi, yeka tsatsi huwa tsilola ndjoka uyenshi ndami ne mdrumshe hangu. Ye mdzadze ola hakaya furahani ndrondro kabisa, hadjibiwa ngudjiremo imfuba. Wakati ule mdzadze ola hakantsi pvala, ngutsabuho nda yene mwana, nguziso ye mwana ukana eli ni fuko la hindri. Ye mwana ola hamwambia ukana linu ndele fuko la ho wadjeni. Nge linu, hamwambia ukana linu ndele paya, inu nde salu ne salle à manger, unu ndo mshana. Ye mnaidjana ola hakantsi pvala ngutsongo waza mdzadze hahe, ye mafuko ikao nguyadjuo. Ye mdzadze ola hado tanabahi haundru ukana, ola mnaidjana hadessiner mna fuko ikao nge hule ne nyumba, kadjatsanganyihana ndeye ne nyumba. Ye mdzadze ola hamuziza ngeza bari hindri ne mna fuko woyi, watsu mtsanganya ndeye ne nyumba. Ye mnaidjana ola le djawabu yamnika mdzadze haka karibu no remwa ni AVC. Ye mdzadze ola hakika Mnyezi Mungu hadépenser hadjikomeya ha maruha. Ye mnaidjana ola hamwambia ukana bo ma, le fuko ikao kalidjatsanganyihana ndeye ne nyumba, ngilo hule ne nyumba, linu ndele fuko ikao bo mama ngamdjoka uhutriya yeka husa hurende ha mdru mdru hazi, hama nde namna warenga mbaya hangu wende wamtriya mna nyumba ola mopvondze yalo pvala, djatsongo hangaziwa neze nyipando. Nawe pvaho ka husa hurende ha mdru mdru hazi bo mama, ye mwandzani waho udjoka udo huwangaziza ndeze nyipando zone za ho dahoni. Ye mdzadze ola havibrer. Ye mdzadze ola brrrr, handiso lila. Hadjikomeya ha maruha. Mdzadze ola haamini ukana ka kweli, haina namna mdru yadjo ubeililio waza ya mdru, yo nde namna owana mdru wadjo ubeililia mdru. Yetsi fudo muso hangu, ye pvanu mimi ndo udjoka wenda narelo pvondze mwe nyumba. Yeka tsisa tsirende ha mdru mdru hazi ntsina ze nshida za udisa, tsina kauhundra tsi mwana tsi mdjuhu yadjoka udja yado nitsesa no nitsabusa, katsi ndeze nyipando. Hata ze bêtises za ho wana hangu tsina kauziparisa hundru ndo hazini hangu. Ye mdzadze ola hanala shetwani harambiwa hende haparo wandru hazi, watsongo hende harumwa le fuko la mbaba ola yakaya wetowe zindru wedja wetriya harumwa le fuko lahe mdjeni, ezidi ulidécorer rahana namna lakaya. Nanyi ngamdjuo ukana le fuko lahe mdjeni, ilo lo udécorewa, lo udjisa ndrondro kabisa. Tsi hale mdrume hahe hula hangu hula ngudjo, hawuzisa ola mdrumshe hahe kheri inshallah. Ye pvanu zadjiri hindri? Ye matsozi yahe mdrumshe ola yadjibu ye mdrume hahe pvwatsina ukana hatowa la heri hau la shari. Ye mdrumshe ola habwe hanyo hamwambia ukana, ngamrengezo le fuko ndjoka uyenshi ndami nawe, eka Mnyezi Mungu harihantsi na muhata hale risa rirende ha mandru madru hazi karitsina ze nshida za ukana ridise. Ye mdrume hahe ola haka karibu ne hewu ha furaha. Wende watowa ye mbaba ola harumwa mna idjumba ola yakaya, wadja wende wamtriya harumwa le fuko lahe mdjeni. Ye mdrume ola hakika Mnyezi Mungu nguono mastaajabu ndrondro kabisa. Katsuamini zila ikao nguziono ha ukana, zila ndrongo ikao hadjoka hazandza rangu hale, sha ngamdjuwao ye madjaliwa hukana, wao ndo wandru waume sha tsi ndo wandru washe. Ye mdrume hahe ola handjia ola mdrumshe hahe hamshukuriya ndrondro kabisa. Wadungana watsengelea ola mnaidjana, ola mnaidjana ola hazimi lila fuko lakaya hule ne nyumba. Ye mdzadze ola hazidi ulila rahana namna yaka ulila. Kweli hamba kweli ye mwenye hamba ukana, haina namna udjo upata, iyo nde namna udjo ulipvwa. Zinu nde zilipvwa za haina mdru mwenye utsimbo wa mzaya naye. Kiswa ya haina mwendza ankili.